Ҫитменнине ҫитерме малтан ҫитменлӗхсене тишкермелле, унтан тӳрлетмелле. Улатӑрсем иртнӗ ҫулхи ӗҫсене пӑхса тухрӗҫ. Туса ҫитернипе тума палӑртнине вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе пӗрле сӳтсе яврӗҫ. 16-мӗш ҫултах никӗсленнӗ Улатӑр авалхи ҫурт-йӗрпе, уйрӑмах чиркӳсемпе илпеклӗ. Ютран килекенсемшӗн кӑсӑклӑ вырӑс культурин еткерлӗхне ӗлӗкхилле Чӗмпӗр, хальхилле Ленин урамӗнчи ҫуртсем упранине кура мар кунта кӗрсе тухма вырӑнти таксистсем хальччен шикленнӗ. Халӗ вара ҫур ҫухрӑм тӑршшӗне тӑсӑлнӑ лакӑм-тӗкӗмрен палли те юлман. Хакӗпе 6 миллиона яхӑн ларнӑ ҫулпа саплашсан та ҫанӑсене тӑварма иртерех. Истори хулисем программӑна кӗрсен кунта тата нумай ӗҫ тума май пур. Халӑха канӑҫсӑрлантаракан Сӑр трактне тӗслӗхрен. Анчах макӑрман ачана кӑкӑр памаҫҫӗ, терӗ картишсемпе ҫул хӗррисем ҫум курӑкпа кашласа ларнине асӑрханӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ, пуҫаруллӑрах пулма хистесе. Пысӑк ӗҫ пӗчӗкшер тӳпесӗр хускалмасть. Ҫӗршывпа республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа 2012-мӗш ҫулта 15 мегаватт хӑватлӑхпа ӗҫлеме пултаракан котельнӑй хута кайнӑ. Ӗлӗкхисенчен 5 хут тухӑҫлӑрах ӗҫлекенскер Сӑр шывне уҫласа тасатать, халӑха вӗри шывпа тивӗҫтерет. Ҫитес хӗле кӗтсе илме улатӑрсем пӗтӗмӗшле хатӗр. Анчах ҫут ҫанталӑк ырлӑхне усӑ курнӑшӑн хӑшӗ-пӗри тӳлеме васкамасть. Хулари ӗҫлекен ҫынсен вӑтам шалӑвӗ 22 000 те 273 тенкӗпе танлашать. Шалу тӳлемен тӗслӗх ҫук, пӗтӗмлетрӗ тӗл пулура вырӑнти тӳре-шара. Апла пулин те кивҫенсемпе саплашма ку ҫителӗксӗр курӑнать. Хула ҫутӑпа тивӗҫтерекенсем умӗнче кӑна 36 миллион ытла, шывпа тата ӑшӑ паракансем умӗнче 125 миллиона яхӑн парӑмлӑ. Усламҫӑсем те тара илнӗ ҫӗрсемпе ҫурт-йӗршӗн тӳлеме вӑй ҫитереймеҫҫӗ. Ку вара патшалӑх хыснине ҫӳхетет. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.